Хайр, хала. Цхьа хала саг хиннай йоах, цхьа хала саг. Дарба деш хиннав цо, хайр. Сел хала хиларах лоалахочо аьннад йоах, ва хьанех, иззал хала бала уйшича, хӀана воалл укхунца? Сай хургдар хала ма ваьннавий со, цхьаькханен кхаьчача, укх цхьаькха воаллар кхераш лелаю аз, аьннад йоах. ЦӀех дича яланза из. ХӀанз из къона кхалсаг ший 20 шу даьккха, укх фусаме даьккха, кердача фусаме чу еча, цун катоха марнана эттача, цунах катоха марда эттача, цунах катоха маьр-воша эттача, берзаш юкъе чубахача устагӀал тара вий из, Мухьаммад, еций? Ший фусам хийца ена саг я из. Цунца кӀаьда хила веза, цунца мерза хила веза. ХӀай, Ӏийса? Цунах лазар кхета кхерам ба. Из унзара яла кхерам ба. Цунах дукха ба вай тахан кегий кхалнах кхерабенна ба, талха ба, фуд ца ховш. ХӀа, тхона еза цар хьаяьлла хинна шун Ӏовдал юхьа чукхессача, тӀаккха нийса хилац хьо. Хьай дезал ма бий хьа, виӀий ба хьа, йиӀий ба хьа, Дала ма доалладолда цхьанне кхоачаш. Даьла вазар ший йоӀ хилча мо дий хеташ цо, ца хов, кӀаьда оалаш, мерза оалаш, нах болча ца оалаш. ДӀаоале саг хӀама хургья. Даьла къонах хургья. 100%, 10% дукха мича дий, иттлагӀа дола дакъа мара дац из. Цунах хӀанз а йиӀиг сона йовзац ер. Дала ший укхун ма хетта беркате фусам йойла укхун. Къахетаме волча Дала царна а нус йойла. 10% укхун хуле, Ӏийса, а фу леладу ала доацаш, кӀаьда моттиге, хьаькъале моттиге, эггара керттера, Мухьаммад, хьаькъал да-кх, деций, хьаькъало нийсдалца ший дар. Дика фусам я шоана. Оаш саготдеце, укх шун йоӀ йишийна, дика моттиг я шоана.